Kumagwintokozane bona bahle kumagwintokozane bethuna njengoba ke bekukhe kwabuzwa okanye abantu babuza uba nobulali kuphahlwa njani. Xa umuntu ezawuphahla bethuna izinto azisebenzisayo zezi zilandelayo. Umzekelo ndizawuqala ngomntu onesithunywa. Umuntu onesithunywa into azisebenzisayo xa ephahlayo usebenzisa ikhandlela elimhlophe. Amakhandlela amhlophe wakhe lingaba linye okanye abe mabini okanye abe mathathu. Then ke ngoku asebenzise umuntu onesithunywa ikhoyi, imali ekhanyayo. Emveni koba esebenzisa imali ekhanyayo asebenzise iglasi yamanzi, ibe namanzi iglasi yakhe. Zizinto ke ezo umuntu onesithunywa yazisebenzise xa ethandaza okanye xa enqula ethandaza. Then ke ngoku ndize emntwini othi nobulali mna ndigula mfondini ngentsimbi, ndigula ngesithunywa okanye ndigula ngentsimbi yodwa. Umuntu ogula ngentsimbi ke xa ephahlayo okanye enqula ethandaza into azisebenzisayo ngala makhandlela amathathu. Usebenzisa ikhandlela eliyelo, eliblue kunye nelimhlophe. Asebenzise icoin, imali ekhanyayo. Asebenzise lo mntu isineyifu sakhe asivule isineyifu sakhe. Asebenzise impepho yakhe, impepho iba yamawele okanye ibe yentaba le yam. Asebenzise iglasi yamanzi. La glasi yamanzi kumuntu uyayisela ke bethuna xa egqiba unqula ethandaza. So izinto umuntu ayazisebenzisa xa ephahlayo iba zezo. Xa usemrentweni mntasekhaya uyisebenzisa impepho, usebenzisa isineyifu sivule. If ever ke uhlala kowenu okanye uhlala kwakho, impepho uyayisebenzisa uqhumise. Then ke ngoku impepho uyayisebenzisa ke naxa uyothandaza emanzini okanye entabeni. So iba njalo ke bantwana basekhaya xa kuphahlwayo kusetyenziswa ezo nto ezo. Then ke ngoku bekukho ke nabantu abebuza uba nobulali kuphahlwa njani. Xa uphahlayo ke bantwana basekhaya ulandela le ndlela endizayo nibonisa yona. And ukhumbule ke ngoku xa uphahlayo okanye unqula uthandaza uba uneziduko ezibini, uzalwa kwimizi emibini okanye uzalwa ziziduko ezibini. Xa uzalwa ke zezo ziduko zibini kumelezekile uba xa uphahlayo uzinyathele ezo ziduko. Into endiye ndizinyathele ke mna xa ndithandazayo, umzekelo ke bethuna ngulona. Ndibiza nina ke bantu abakhulu, ndibiza nina ke bantu abadala, ndibiza nina ke mathanga amhlophe lokuthula, ndibiza nina ke bompafana, ndibiza nina ke bongelengele, ndibiza nina ke bomchumane, ndibiza nina ke bozojukancingweni, ndibiza nina ke bodlula ke bosindisa, ndibiza nina ke bomlandu. Qula ndiyathandaza ke mathanga amhlophe lokuthula. Xa kubonakala ndingumntwana wenu ndiphakathi kwale ndawo, ndicinga indlela ezimhlophe ke bantu abadala, ndicinga indlela ezikhanyayo. Ndibiza wena ke sithunywa sam sisemanzini, ndibiza wena ke ngelosi yam yokukhanya, ndibiza wena ke Thixo olungileyo. Sithi ke Meso olungileyo kha ubonakale ke Thixo olungileyo ungenelela ngale mini. Xa kubonakala ke Meso olungileyo ndicinga indlela ezimhlophe kuwe, ndicela uzube nako ukungenelela. Sithi ke bantu abakhulu ze nibonakale nilekelelana nonke, nibonakale ke bantu abadala nidibana nihlanganele mna ke bantu abakhulu umntwana wenu ondimo unobulali. Ndicela wena ke ngelosi yokulunga, ndicela wena ke ngelosi yokukhanya. Xa ndibonakala ndinqula ndithandaza phakathi kwale ndawo, ndicela ukubeka ifemeli yam endiphuma kuyo nibe nako uyikhanyisela, nibe nako uyivikela kwezo ntshaba ezibonayo nakwezo ntshaba engaziboniyo. Ndicela ubeke umsebenzi wam phakathi kwale ndawo ke bantu abadala. Ndicela ubeka impumelelo yam, ndicela ukukhanya, ndicela ubeka abantwana basekhaya ke ngelosi yokulunga, nabo nibe nakubavikela, nibe nakubakhusela. Ndicela ke bantu abakhulu ubeka inkululeko yam, ndibe nako ukukhululeka ke bantu abakhulu ngokomoya. Ndicela impilo ke bantu abadala phakathi kwale ndawo, ndicela amandla okumelana nendlela ke bantu abakhulu enithe nandiboleka yona. Ndicela amandla okuphumelela ke bantu abadala kuthi ezobhizinesi nezobhizinesi ezibane zifika phakathi kwengqondo yam. Ndicela ke bantu abakhulu ze nibe nako ke bantu abakhulu ukuziphumelelisa. Ndicela ke bantu abakhulu ubeka konke endikunqwenelayo phakathi kwempilo yam ke bantu abakhulu. Ndicela ze kube nako ukufezeka. Ndisithi ndiyacela kuni ke bantu abadala. Sithi ke bantu abakhulu ndicela nindiphe amandla okwamkela ijeni nokuqhubekeka ke bantu abadala ndisebenza nabantu. Ndicela nindiphe amandla oba ke bantu abakhulu kungabikho zinto ezakuthi zibe nakundiphazamisa endleleni. Ndicela ukukhuseleka ke bantu abadala,
nibe nakundilwela kwezo ntshaba endizibonayo nakwezo ntshaba endingaziboniyo. Sithi ndiyazicengela ke abantu abadala, ndiyazicela kuni, ndicela ke abantu abakhulu abo nabo ababonakala ke abantu abakhulu bekhangela uncedo kum. Ndicela ke abantu abakhulu xa bethe nkqo phakathi kwendaweni kuyo ze kubonakale ke abantu abakhulu xa bephuma baphume bephilile, baphume bekhanyelwa zizinto. Kuthi ezo zinto nezo zinto ezibalandelayo ke ze kuthi bakusebenzisa izinto zam ze kubonakale kukhanya nakwelabo icala. Sithi ndiyacela kuni ke mathama amhlophe alukuthula. Sithi ndicela kuyo ke inkosi yokulunga, ndicela kuyo ke inkosi yokukhanya, ndicela kuyo ke Thixo olungileyo. Sithi ze kubonakale ke inkosi olungileyo kuthetha ngomnyama, bonakale ke abantu abakhulu kuvula ukukhanya. Amen. Cama kwinthokozane.